El sol se hundía tras las torres de la mezquita catedral como una herida abierta en el cielo de Córdoba. Y yo. Clara. Acababa de soltar las palabras que habían envenenado mi alma durante años, Natalia. Te amo. No como amiga. Como mujer. Su rostro, iluminado por el resplandor agonizante, se congeló en una máscara de traición. Y en ese instante, el puente romano bajo nuestros pies pareció tambalearse. Como si el Guadalquivir mismo quisiera tragarnos. Pero lo peor no fue su silencio, fue el eco de mi propia confesión rebotando en las arcadas milenarias. Recordándome que en esta ciudad de secretos califales, el amor prohibido siempre termina ahogado en sus aguas. Me llamo Clara. Y Córdoba siempre ha sido mi refugio y mi cárcel. Nacida en el corazón de Andalucía. Entre el aroma de azahar y el tañido de campanas que llaman a misa en la catedral. Crecí en una familia donde el honor se medía por las rosas del patio y las cenas interminables bajo la pérgola. Mi madre, con su mantilla negra heredada de la abuela, me repetía que una mujer decente no levanta la vista más allá del hogar. Y mi padre, tabernero en la judería, asentía con el humo de su puro entre los labios, hablando de la Virgen de la Salud como si ella pudiera curar cualquier desviación del camino recto. Pero yo, desde niña, ya sentía el tirón de algo torcido. Algo que no encajaba en las procesiones de Semana Santa ni en las fiestas de la feria donde las sevillanas giran en parejas heterosexuales obligadas. Natalia irrumpió en mi vida como un vendaval de Sierra Morena. Hace 10 años. Cuando ambas teníamos 18 y el mundo parecía un patio de vecinos lleno de chismes. Ella era la nueva en el instituto. Llegada de Sevilla con su familia de artistas flamencos, su padre, guitarrista en el tablao El Caballo Rojo. Y su madre, bailaora que había pisado escenarios en Madrid. Natalia no bailaba, cantaba. Su voz, ronca y profunda como el cante jondo, llenaba los pasillos con saetas improvisadas que hablaban de duelos y amores imposibles. Yo, con mi pelo negro siempre recogido en una trenza modesta y mis libros de poesía bajo el brazo, Machado y Lorca. Mis confidentes mudos. La vi por primera vez en el recreo, riendo con un grupo de chicas mientras fumaba un cigarrillo a escondidas. Sus ojos verdes, como los olivares en primavera, se cruzaron con los míos. Y sentí un nudo en el estómago que atribuí al hambre. Pronto fuimos inseparables. Compartíamos confidencias en los bancos del Alcázar, donde los naranjos susurraban secretos bajo la luna. Y caminábamos por las callejuelas empedradas de la judería, evadiendo a los turistas que fotografiaban las sinagogas como si fueran postales. Ella me contaba de su primer beso robado con una chica en la feria de abril. Un roce torpe detrás de las casetas que la dejó temblando de miedo y éxtasis. Es como el flamenco. Clara me dijo una noche, con el Guadalquivir lamiendo las orillas. Duele, pero te hace viva. Yo asentía, fingiendo empatía, mientras mi corazón latía con la verdad que guardaba, que cada palabra suya era un fuego que me consumía por dentro. La quería no como amiga, sino como amante. En un amor que en Córdoba, tierra de cruzadas y reconquistas, se consideraba herejía. Los años pasaron como las procesiones de Corpus Christi, lentas y cargadas de incienso. Terminamos la universidad en Sevilla, yo en filología, ella en bellas artes. Pero siempre volvíamos a Córdoba, a nuestra rutina de cafés en la plaza de las Tendillas y paseos por el puente romano, donde el río parecía lavar los pecados del día. Natalia tuvo amantes, mujeres efímeras que entraban y salían de su vida como las brisas del poniente. A una la dejó por celosa. A otra por infiel, siempre volvía a mí.
A nuestras charlas hasta el amanecer en su piso diminuto en el barrio de San Basilio. Con vistas al río y al eco de guitarras lejanas. Yo era su ancla. Su confidente. La que secaba sus lágrimas con pañuelos bordados por mi madre. Pero en la intimidad de mis noches solitarias. En mi habitación con pósters de García Lorca descoloridos. Escribía cartas que nunca enviaba. Poemas donde su nombre era el verso prohibido. El conflicto empezó a gestarse sutilmente. Como la niebla que sube del Guadalquivir en otoño. Mi familia. Siempre atenta. Comenzó a presionar. Clara. Ya tienes 28, decía mi madre. Mientras pelaba patatas para el gazpacho. ¿Cuándo nos presentarás a ese chico decente? La prima Pepita ya tiene 3 sobrinos. Mi padre gruñía desde su sillón. Ojeando el día con noticias de corrupción en el ayuntamiento. Pero sus ojos decían lo mismo, en Córdoba. Las solteras son sospechosas. Yo desviaba la conversación con risas forzadas. Hablando de mi trabajo como guía turística en la mezquita. Donde explicaba a extranjeros la historia de los califas mientras mi propia alma se sentía exiliada. Natalia. Por su parte. Parecía más libre. Había salido del armario años atrás. En una cena familiar donde su madre. Con un vestido de lunares. Le había dicho, hija. Aquí en Andalucía amamos con pasión. Sea quien sea. Pero incluso ella cargaba con sombras, su ex. Una pintora sevillana llamada Lucía. La había engañado con un hombre casado. Dejando en Natalia una cicatriz de desconfianza que la hacía huir de cualquier lazo profundo. El amor es como el aceite de oliva, bromeaba. Bueno para untar. Pero si lo dejas quieto. Se echa a perder. Yo reía. Pero por dentro sangraba. Porque cada rechazo suyo era un recordatorio de mi cobardía. Fue en primavera. Durante la feria de mayo. Cuando decidí que no podía más. Las calles bullían de farolillos y trajes de flamenca. El aire cargado de vino manzanilla y el rumor de casetas privadas donde se sellaban pactos y romances. Natalia y yo habíamos alquilado un piso compartido por una semana. Fingiendo ser turistas en nuestra propia ciudad. Una noche. Después de bailar sevillanas con extraños, ella radiante en su traje rojo con volantes. Yo torpe en el mío azul. Volvimos exhaustas al piso. El calor nos había dejado pegajosas. Y en la terraza con vistas a las murallas almohades. Natalia se quitó los pendientes y me miró con esa intensidad que me desarmaba. Clara. ¿Por qué nunca sales con nadie? Preguntó. Sirviéndose un tinto de verano. Eres guapa. Lista. Con esa sonrisa que ilumina la mezquita. ¿Qué te ata? Tragué saliva. El corazón martilleando como un tambor de flamenco. Tal vez. Estoy esperando a la persona equivocada. Murmuré. Ella rió. Creyendo que era una broma. Y me abrazó. Su perfume a jazmín invadiéndome. Esa noche. Sola en mi cama. Juré que se lo diría. Planeé una caminata por el sendero del río. Lejos de los ojos curiosos. Donde el Guadalquivir pudiera ser testigo sin juzgar. Los días previos fueron un torbellino de dudas. Soñaba con su rechazo, imaginaba su rostro contorsionado en asco. Como si mi amor fuera una afrenta a nuestra amistad. Despertaba sudando. Con el eco de las campanas de la catedral recordándome los pecados capitales. Pero también había momentos de esperanza, una mirada prolongada durante el almuerzo en el balcón de Córdoba. Donde el viento jugaba con su pelo castaño, un roce accidental en la plaza del Potro. Que me dejaba la piel ardiendo. En Córdoba.
Ciudad de tres culturas. El amor lésbico no era imposible, había bares discretos en el San Basilio donde mujeres como nosotras compartían copas y miradas. Pero para mí, con mi familia anclada en el catolicismo devoto, era un abismo. Finalmente, el día llegó. Era un sábado de junio. El sol abrasador como la pasión de un torero en la maestranza. Propuse la caminata, vamos al puente. Nat. Como en los viejos tiempos. Necesito aire. Ella aceptó. Ajena al huracán que bullía en mí. Caminamos en silencio al principio. El empedrado caliente bajo nuestras sandalias. Pasando por los geranios rojos que adornan las rejas de las casas patricias. Hablamos de trivialidades, el nuevo tablao en la calle Cairuán. La última novela de Almudena Grandes que habíamos leído. Pero cada paso me acercaba al precipicio. Al llegar al puente, el Guadalquivir fluía perezoso, reflejando las arcadas romanas que han visto emperadores y moriscos. Nos detuvimos en el centro, donde el viento del sur traía olor a tierra fértil. Nat. Empecé. Mi voz temblando como una hoja de olivo. Hay algo que debo decirte. Algo que me ha comido viva desde que nos conocimos. Ella se giró. Curiosa. Su camiseta roja pegada al cuerpo por el sudor. Y entonces lo solté. Como un grito ahogado en el cante, te amo. No como amiga. Como mujer. He fingido durante años porque tenía miedo. Pero ya no puedo. Eres mi todo. Natalia. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el graznido de una gaviota. Su rostro palideció. Los ojos verdes ensanchándose en incredulidad. ¿Qué has dicho? Susurró. Retrocediendo un paso. Intenté explicarme. Las palabras saliendo en tropel, como su risa me iluminaba las noches solitarias. Como soñaba con besarla bajo los naranjos del alcázar. Pero ella sacudió la cabeza. Las lágrimas brotando. Clara. Esto es una broma cruel. ¿Verdad? ¿O es lástima? Porque yo soy lesbiana. Lo sabes. ¿Y tú? Tú siempre has sido la recta. La que va a misa con su madre. No era lástima, era verdad pura. Pero el pánico la cegaba. Se dio la vuelta y corrió hacia la orilla. Dejándome sola en el puente. Con el sol poniéndose como una promesa rota. En ese momento, supe que mi gran verdad no nos uniría, sino que nos rompería. Y Córdoba, mi amada Córdoba, se convertía en testigo de la primera traición, la mía. Al guardar el secreto tanto tiempo. Los días siguientes fueron un purgatorio andaluz. De esos que se cuecen a fuego lento bajo el sol implacable de julio. Natalia no respondía a mis mensajes, su piso en San Basilio permanecía con las persianas bajadas. Como un luto prematuro. Yo vagaba por la ciudad como un fantasma. Guiando grupos de turistas por la mezquita con una sonrisa mecánica. Explicando la capilla de los Villaviciosos mientras mi mente repetía el eco de su rechazo, ¿lástima? ¿Broma? Cada arcada mudéjar parecía burlarse de mí. Recordándome que en esta tierra de tolerancia histórica, el amor entre mujeres aún tropieza con prejuicios invisibles. Mi familia notó el cambio. Durante la cena dominical en casa paella humeante y vino de Montilla. Mi madre me escrutó con esos ojos que ven pecados en las arrugas de una falda. ¿Qué te pasa? Hija. Pareces una de esas mártires en las procesiones. Mi padre. Ajeno como siempre. Hablaba de la corrida de la semana. De cómo el toro valiente muere con honor.
Quise confesarles todo, que su hija era lesbiana. Que amaba a una mujer que me había huido como de la peste. Pero las palabras se atascaron. Ahogadas en el gazpacho frío. En su lugar. Mentí, trabajo. Mamá. Solo trabajo. Natalia rompió el silencio una semana después. Con un mensaje seco, necesitamos hablar. Mañana. En el potro. A las 7. Mi corazón dio un vuelco. Mezcla de esperanza y terror. La Plaza del Potro. Con su fuente renacentista y el hotel donde Cervantes se inspiró para Don Quijote. Siempre había sido nuestro lugar de reconciliaciones. Llegué temprano. Con el estómago revuelto como si hubiera bebido absenta en una taberna gitana. Ella apareció puntual. Con el pelo corto revuelto por el viento y una expresión endurecida. Como la de una bailaora antes del zapateado final. Clara. Lo que dijiste en el puente. Me destrozó. Empezó. Sentándose en el borde de la fuente. El agua borboteaba suavemente. Un contrapunto irónico a la tormenta en su voz. Somos amigas desde siempre. ¿Cómo pudiste ocultarme algo así? ¿Sabes lo que sentí? Traicionada. Como si todo lo nuestro fuera una mentira. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y extendí la mano para secarlas. Pero ella se apartó. No. No lo hagas más complicado. Yo soy lesbiana. Sí. Pero tú. ¿Eres bi? ¿O esto es un capricho por la feria? Dime la verdad. Por Dios. Le conté todo. Con la voz quebrada por el esfuerzo de años reprimidos. Como desde el instituto. Su forma de caminar, esa gracia felina heredada de su madre bailaora, me había hechizado. Como había leído a Lorca en secreto. Identificándome con las mujeres de sombra en sus poemas. Como. En las noches de insomnio. Imaginaba un futuro juntas, un piso en el casco antiguo. Con macetas de albahaca en el balcón y tardes pintando flamencos en el Guadalquivir. No es capricho. Nat. Es mi verdad. Y duele más que cualquier saeta. Ella escuchó. Los ojos fijos en el agua. Pero cuando terminó. Sacudió la cabeza. No puedo. Clara. No ahora. Tengo. Complicaciones. ¿Complicaciones? Presioné. Y tras un silencio eterno. Confesó, estaba saliendo con alguien. Una mujer mayor. Elena. Profesora de literatura en la Universidad de Córdoba. Nos conocimos en una conferencia sobre Rosalía de Castro. Es estable. Me entiende. Pero tú. Tú eres mi familia. No quiero perderte. Pero esto. Esto me confunde demasiado. El golpe fue como un petardo en las fiestas de San Juan, doloroso y ensordecedor. Elena. El nombre se clavó en mí como una espina de rosa. Intenté ser noble. Tragándome el veneno de los celos. Está bien. Seré tu amiga. Como siempre. Pero por dentro. El abismo se abría. Caminamos de vuelta en silencio. Pasando por la calle Romero donde los patios florecen en mayo con competencias de geranios. Cada paso era una puñalada, ¿cómo podía ella elegir a una desconocida sobre mí? En casa. Sola. Lloré hasta el amanecer. El río invisible de lágrimas uniéndose al Guadalquivir en mi mente. El conflicto se agudizó cuando supe más de Elena. A través de chismes en el trabajo, Córdoba es un pueblo grande. Como dicen. Oí que era viuda.
con una hija adolescente. Y que su matrimonio había sido un disfraz para encajar en la sociedad andaluza de los 70. Una lesbiana de closet. Me dijo una colega en el café de la corredera. Pero para Natalia era salvación, alguien que no cuestionaba su identidad. Que la mimaba con cenas en su chalet en la sierra. Celos irracionales me invadieron, empecé a seguirlas en redes. Viendo fotos de ellas en la posada del Potro. Sonriendo como si el mundo fuera justo. Una noche. Impulsada por la locura. La confronté de nuevo. La llamé a las 2 de la mañana. Borracha de un Rioja que robé de la bodega de mi padre. Dime que no la amas más que a mí. Grité al teléfono. Ella. Somnolienta. Respondió con furia, Clara. Estás celosa porque nunca has tenido a nadie. Esto no es amor, es posesión. Déjame en paz. Colgó. Y el silencio de mi habitación fue peor que cualquier tormenta. Al día siguiente. Mi madre me encontró hecha un ovillo en el suelo. Y por primera vez. Le confesé fragmentos, amo a una mujer. Mamá. Y me odia por ello. Su rostro se descompuso. No en ira. Sino en un dolor antiguo. Hija. En esta casa. El amor no elige. Pero el sufrimiento. ¡Ay! El sufrimiento es tuyo. Natalia y yo nos distanciamos. Pero Córdoba es pequeña. Y el destino o el diablo nos cruzaba en cada esquina. En la feria de Nuestra Señora de la Salud. La vi bailando con Elena en una caseta privada. Sus cuerpos moviéndose al ritmo de un bulería que hablaba de desgarro. Me quedé en las sombras. El corazón hecho trizas. Jurando que la olvidaría. Pero el olvido en Andalucía es como el aceite, resbaladizo e imposible. Entonces llegó el primer secreto revelado. El que lo cambió todo. Una amiga común. Inés. Me llamó desesperada, Clara. Natalia está mal. Elena. La ha engañado. Con un hombre. De su departamento. El mundo se tambaleó. Corrí a su piso. Aporreando la puerta hasta que abrió. Ojerosos y con una botella de brandy en la mano. Nat. Lo siento tanto. Susurré. Abrazándola. Ella se derrumbó en mis brazos. Sollozando, todos me traicionan. ¿Por qué? En esa noche de confidencias rotas. Bajo el rumor del río. Creí que había una chance. Pero el abismo era más profundo de lo que imaginaba. La traición de Elena fue como un terremoto en las entrañas de Córdoba, dejó grietas por todas partes. Invisibles pero profundas. Natalia se refugió en mí durante semanas. Durmiendo en mi sofá con almohadas bordadas por mi abuela. Mientras yo preparaba infusiones de manzanilla y le contaba cuentos de la Alhambra para ahuyentar las pesadillas. Eres mi salvadora. Clara. Murmuraba ella. Acurrucada contra mí. Su cabeza en mi hombro. Esos momentos eran un bálsamo y una tortura, su cercanía avivaba el fuego que creía extinguido. Pero su dolor me obligaba a la contención. No era el momento para presiones, era el de la amistad pura. La que había fingido tanto tiempo. Pero los secretos tienen raíces. Y el de Elena se extendió como hiedra por las paredes de la ciudad. Resultó que no era la primera vez, había un patrón. Un marido muerto que servía de coartada para affairs con hombres y mujeres por igual. Natalia lo descubrió por un email olvidado en el portátil de Elena. Durante una visita a su chalet en la Sierra de Córdoba. Donde los olivos centenarios custodian viñedos. Me usó como trofeo.
confesó Natalia una tarde. Mientras caminábamos por el Parque de la Victoria. Lejos del bullicio. Una lesbiana joven para impresionar a sus colegas conservadores. Y yo. Idiota. Creí en su estabilidad. Su voz se quebró. Y la abracé bajo los eucaliptos. Sintiendo su temblor como propio. Mi propia verdad. Sin embargo, seguía enterrada a medias. Aunque le había confesado mi amor. No le había dicho lo más oscuro, que durante años había sabotado sutilmente sus relaciones. Pequeñas traiciones. Como insinuar a sus ex que Natalia era inestable. O accidentalmente revelar detalles íntimos en charlas con amigas comunes. Lo hacía por amor. Me decía. Para que volviera a mí. Pero ahora. Con ella vulnerable. La culpa me carcomía. ¿Era yo mejor que Elena? En las noches. Mientras ella dormía. Escribía en mi diario, soy un monstruo disfrazado de amiga. ¿Merece Natalia mi amor envenenado? El conflicto escaló cuando mi familia intervino. Como un vendaval de levante. Mi madre. Enterada a medias de mi enredo con esa Natalia. Organizó una cena familiar en el patio. Con tiestos de bugambillas y el aroma de cordero asado. Hija. Esa mujer te está arrastrando al pecado. Dijo. Mientras servía el salmorejo. Mi padre. Rojo de Montilla. Añadió, en Córdoba. Las mujeres como Dios manda se casan con hombres de bien. Mira a tu tío. Viudo pero digno. Natalia. Invitada por error o por trampa de mi madre. Llegó con una botella de fino como ofrenda de paz. La tensión fue palpable, mi madre la escrutó como a una hereje en la Inquisición. ¿Y Natalia? Orgullosa. Respondió con anécdotas de flamenco que sonaban a desafío. Esa noche explotó el primer malentendido grave. Mi padre. En un arranque de machismo andaluz. Soltó, las de tu calaña corrompen a las buenas chicas como Clara. Natalia palideció. Y yo defendí a papá. Ella es mi amiga. ¿Y yo? Yo la amo. El silencio fue sepulcral. Roto solo por el tintineo de los cubiertos. Mi madre se santiguó. Murmurando Ave Marías. Y Natalia huyó. Lágrimas en los ojos. No soy tu problema para que lo griten en una cena. Clara. Me espetó en la puerta. Al día siguiente. Me bloqueó en el teléfono. Y el abismo entre nosotras se ensanchó como el Guadalquivir en crecida. Desesperada. Busqué consuelo en los bares lésbicos del San Basilio. Como la gitana. Donde mujeres con guitarras cantan bulerías de amores rotos. Allí conocí a Sofía. Una cordobesa de 30 años. Con tatuajes de rosas en los brazos y una risa que curaba heridas. Salimos un par de veces, paseos por la Calahorra. Copas en la ribera. Era fácil. Superficial, no como el volcán que Natalia despertaba en mí. Pero usarla como distracción me hizo sentir sucia. Y cuando Sofía me besó en la oscuridad de un callejón. Me aparté. No estoy lista. Le dije. Y ella. Comprensiva. Se alejó con una sevillana en los labios. Natalia reapareció inesperadamente. En la víspera de la Cruces de Mayo. Cuando las calles se visten de flores y cruces adornadas. Me encontró en la Plaza de la Concha. Ayudando a montar un altar floral. Clara. Lo siento. Dijo. Con un ramo de claveles rojos en las manos. Tu familia. Duele.
Pero no es tu culpa. Hablemos de verdad. Fuimos a un banco bajo los naranjos. Y allí, entre el aroma dulzón, ella confesó su propio secreto, durante nuestra pausa. Había estado considerando volver con Elena. No por amor, sino por miedo. Ella ofrece estabilidad. Un armario dorado donde escondernos. Tú me asusta. Clara. Tu amor es crudo. Como el jerez seco. ¿Y si nos destruye? El malentendido se profundizó, yo creí que me rechazaba por cobardía. Pero ella temía que mi confesión fuera un arrebato. No un compromiso real. Pruébalo. Me retó. Sal con alguien. Ve si soy solo un capricho. Acepté. Furiosa. Y esa noche cené con Sofía de nuevo. Riendo más alto de lo necesario. Al día siguiente. Natalia lo supo, Córdoba chismorrea más que las palomas de la catedral. Y me llamó hecha una furia, ya ves. 2 días y ya estás con otra. ¿Era todo una mentira tu gran verdad? El dolor fue mutuo. Un torbellino de acusaciones. Nos gritamos por teléfono. Evocando recuerdos como armas, tú sabotajeaste mi relación con Lucía. Soltó ella. Revelando que lo sabía todo. Yo negué al principio. Pero la verdad salió a borbotones, lo hice por ti. Por nosotras. Colgó. Y supe que el puente que construimos en 10 años se había derrumbado. Sola en mi habitación. Con el eco de las campanas de maitines. Me pregunté si el amor lésbico en esta tierra de pasiones era solo un sueño morisco. Destinado a desvanecerse al alba. Pero el destino. Caprichoso como una saeta en Semana Santa. Preparaba el giro. Una carta llegó a mi buzón. Escrita en la caligrafía temblorosa de mi madre, hija. He hablado con un sacerdote. El amor no es pecado si es puro. Perdóname. Era su forma de absolverme. Pero también de presionar, trae a Natalia a casa. O aléjate. La decisión pendía como una espada de Damocles. El verano en Córdoba es un horno de pasiones contenidas. Donde el calor obliga a los secretos a hervir a la superficie. Después de la pelea con Natalia. Me sumergí en el trabajo. Guiando Tous por el alcázar de los reyes cristianos con una elocuencia que ocultaba mi caos interior. Explicaba la historia de los amantes moriscos ejecutados por herejía. Mientras pensaba en nosotras, éramos modernas Boabdiles y Zoraidas. ¿Condenadas por un amor que trascendía fronteras? Los turistas aplaudían mis anécdotas. Pero yo me sentía hueca. Como las cisternas romanas bajo la ciudad. Natalia. Por su parte. Se aisló en la sierra. Pintando en el chalet de un amigo artista un retiro forzado. Según Inés. Para sanar el alma flamenca. Sus posts en redes eran silenciosos, solo fotos de olivos retorcidos y cielos violetas al atardecer. Captions con versos de Antonio Machado, Caminante. No hay camino. Se hace camino al andar. Cada imagen era un puñetazo, borré la app. Pero el daño estaba hecho. El malentendido se había enquistado. Ella creía que mi flirt con Sofía era prueba de inconstancia. Y yo. Que su duda era rechazo puro. ¿Cómo reconstruir un puente romano con pilares de arena? El punto de inflexión llegó en agosto. Durante la velada de Santiago y San Mateo. Cuando Córdoba se ilumina con faroles y se llena de verbenas populares. Mi madre. En un acto de redención inesperado. Me arrastró a la fiesta en la Plaza de las Tendillas. Baila. Hija. El flamenco cura lo que las palabras no pueden. Insistió.
Con un abanico de encaje en la mano. Bailé sevillanas con primos lejanos. El zapateo ahogando mi pena. Pero entonces la vi, Natalia. En el borde de la plaza. Con un vestido verde esmeralda que realzaba sus ojos. Bailando con un grupo de gitanas del Sacromonte. Nuestras miradas se cruzaron como rayos en una tormenta de calor. Ella se acercó. El sudor perlando su frente. Y sin palabras. Me tomó de la mano para unirse al corro. Bailamos juntas por primera vez. Cuerpos girando en un ritual ancestral, manos alzadas. Faldas volando. El ritmo de las palmas marcando un pulso compartido. En ese torbellino. Susurró, perdóname. Clara. Fui cobarde. Mi corazón latió al compás. Pero el clímax emocional llegó al final. Cuando la música cesó y nos quedamos solas bajo un farol. Hablemos de verdad. Sin mentiras. Propuso. Fuimos a un banco en el Parque de los Tejares. Donde los cipreses susurran como confesores. Allí. Ella reveló el secreto que lo cambiaba todo, durante su retiro. Había descubierto cartas de su madre. Escondidas en una caja de maderas de olivo. Mamá fue lesbiana. Clara. Tuvo un amor con una bailaora en los 40. Durante la posguerra. La Franco prohibió todo. Y ella se casó con papá por obligación. Me lo ocultó para protegerme. Pero ahora entiendo, el miedo se hereda como el color de ojos. Lágrimas surcaban su rostro. Y la abracé. Sintiendo por primera vez que nuestras historias se entrelazaban como las calles de la judería. Pero el idilio duró poco. Mi confesión de sabotaje salió a la luz, Nat. Yo interferí en tus relaciones. Por celos. Por amor enfermo. Su rostro se endureció. El verde de sus ojos tornándose tormenta. ¿Me manipulaste? Todo este tiempo. Eso no es amor, es control. Como Elena. El malentendido se convirtió en abismo, ella vio en mí un reflejo de sus traidoras pasadas. Y yo. En su rechazo. La confirmación de mi indignidad. Se levantó. El vestido ondeando como una bandera de rendición. Necesito tiempo. No sé si puedo confiar en ti. La decisión difícil cayó sobre mí como una procesión en lluvia, perseguirla. O dejarla ir. Elegí lo segundo. Por primera vez. Le escribí una carta. Al estilo de las epístolas de Lorca, amor mío. Si mi verdad te hiere. La enterraré. Sé feliz. Aunque no sea conmigo. La dejé en su buzón. Y desaparecí a Sevilla por unos días. Quedándome en casa de una tía. Rodeada de azulejos nazaríes que me recordaban la fragilidad de los imperios. Allí. En la Giralda. Tuve el alto trago, una llamada de Inés. Clara. Natalia está en el hospital. Un accidente en la sierra resbaló pintando al borde de un barranco. No es grave. Pero pregunta por ti. El pánico me invadió, corrí de vuelta a Córdoba en un autobús nocturno. El corazón en la garganta. Llegué al San Juan de Dios al amanecer. El olor a desinfectante mezclándose con el jazmín del patio. Natalia. Con un brazo escayolado y moretones en la mejilla. Me miró desde la cama. ¿Viniste? Susurró. En esa habitación estéril. El clímax inesperado estalló, Clara. Leí tu carta. ¿Y la mía? La quemé sin enviarla. Porque te amo. Pero tu traición. Lágrimas mutuas. Confesiones a raudales.
Revelé que mi sabotaje nacía del terror familiar mi padre. En un arrebato etílico. Me había confesado haber maltratado a mi madre por sospechas de infidelidad en su juventud. Temo ser como él. Admití. Ella. Con voz rota. Dijo, yo temo ser como mi madre, callada por siempre. Nos abrazamos sobre las sábanas blancas. El primer roce verdadero. Pero el conflicto no resolvió, necesitamos terapia. Nat. Juntas o separadas. El alta trajo la decisión más dura, mi familia exigía una confrontación. Mi padre. Avergonzado por su comentario en la cena. Me esperó en casa con una botella de brandy. Hija. Si es tu camino. Lo respeto. Pero Córdoba juzga. Elegí, entonces. Nos iremos. A Madrid. Donde el amor no necesita puentes para cruzarse. Otoño envolvió Córdoba en un manto de melancolía. Con las hojas de los plátanos amarilleando en las avenidas y el Guadalquivir corriendo más lento. Como si lamentara las pasiones del verano. Natalia y yo iniciamos una danza tentativa de reconciliación, cafés en la churrería de San Lorenzo. Donde el chocolate humeante disolvía los silencios, paseos por el río. Deteniéndonos en las norias árabes para hablar de miedos sin juzgar. La terapia. En un centro discreto del casco antiguo. Fue nuestra tabla de salvación, una psicóloga sevillana. Con acento cantarín. Nos guió a través de los laberintos de la traición y el malentendido. El amor lésbico en Andalucía es como el flamenco decía. Nace del duende. Pero requiere valor para no romperse. Sin embargo, el clímax final acechaba. Inesperado como un aguacero en la feria. Elena reapareció. No como enemiga, sino como catalizador. Llamó a Natalia una noche de noviembre. Durante una tormenta que azotaba las Tejas moriscas. No busco volver, dijo al teléfono. Voz temblorosa. Pero hay algo que debes saber, tu madre. Me escribió antes de morir. Sabía de nosotras. Y me pidió que te protegiera. Natalia colgó. Pálida. Y me lo contó todo. Las cartas de su madre no solo revelaban su propio amor prohibido, sino un pacto con Elena. Una amiga de juventud. Para velar por ella si algo pasaba. Elena no me engañó por maldad, era su forma torpe de mantenerse cerca del secreto familiar. El shock fue doble, Natalia se sintió manipulada por fantasmas del pasado. Y yo. Celosa de nuevo. Cuestioné si nuestro amor era genuino o solo un rebote de dolores ajenos. Otra traición. Gritó ella en mi piso. Lanzando un cojín contra la pared. Todos mienten por proteger. ¿Y tú? ¿Clara? ¿Qué más ocultas? El aire se cargó de furia. Como el ambiente antes de un fandango gitano. Revelé mi último secreto. Había guardado fotos nuestras del instituto. No por nostalgia inocente, sino para fantasear en soledad. Era mi escape. Nat. Pero ahora. Elijo la verdad, te amo. Con fallos y todo. La pelea culminó en la calle. Bajo la lluvia torrencial. En la plaza del Cristo de los Faroles. Faroles rojos parpadeaban como ojos acusadores. Y nos gritamos verdades crudas, ella me llamó controladora. Yo a ella, huida perpetua. Un vecino asomó. Murmurando locas. Y en ese instante de humillación pública, Córdoba. Siempre vigilante. Natalia se quebró. Basta. No puedo más con este ciclo. Se alejó hacia el puente. La silueta difuminada por el aguacero. Y creí que era el fin, mi gran verdad nos había destruido.
Como un califa derrocado por sus propios visires. Pero el humanismo de nuestra historia, ese hilo rojo de empatía andaluza, tejió el cierre. La encontré horas después. Empapada en el puente romano. Mirando el río embravecido. Clara. Dijo. Extendiendo la mano temblorosa. Te odié por tus secretos. Pero me odio más por los míos. Amémonos de verdad, imperfectas. Sin armarios. Nos besamos por primera vez allí. Bajo las arcadas eternas. Un beso salado por lágrimas y lluvia. Tierno como el aceite virgen sobre pan. No fue pasión arrolladora, aún dolía. Sino un compromiso, terapia continua. Límites claros. Un futuro sin fingimientos. Contamos a nuestras familias. La mía. En una cena tensa en el patio. Con mi madre santiguándose pero abrazándonos al final, si os hace felices. Que la Virgen os bendiga. La de Natalia. Representada por su padre viudo. Nos invitó a un tablao, cantad vuestro amor. Chicas. El flamenco no discrimina. Córdoba. Testigo impasible. Pareció aprobar, en la Navidad. Paseamos de la mano por la puerta de Sevilla. Ignorando miradas curiosas. Sabiendo que el amor. Como la mezquita. Convive religiones en su corazón. Hoy. Un año después. Vivimos en un piso modesto en el barrio de la Magdalena. Con balcón a patios floridos. Natalia pinta murales de mujeres andaluzas libres inspirados en nosotras. Y yo escribo guías turísticas que incluyen historias ocultas de amor en Córdoba. No es un final de cuento, hay discusiones. Noches de dudas. Pero cada amanecer. Con el azahar filtrándose por la ventana. Elegimos perdonarnos. Porque en esta tierra de cruces y media lunas. El amor lésbico no es tragedia, es un puente tendido sobre el abismo. Construido con verdades valientes y manos entrelazadas. ¿Y si el Guadalquivir nos lleva algún día? Que sea juntas. Cantando saetas al viento.